Yn gynharach ar fan a lawr cafodd ein timau ei herwgipio a'i herio i yrru camper van 874 milltir o un ben o Brydain i'r llall, heb fynd ar draffydd na ddefnyddio GPS. Mae'r DJs neu Sasgwad bellach ar y Rhan 9 yn mynd am gyfeiriad dolwini, tra fod Lex y Welsh neu Camp Sinatra ar gyrion Taunton yng Ngwlad yr Haf. Yr hogia sydd ar y blaen yn y ras a hefyd yn curo o ran y rhestr siopa gyda 7 peth yn y bag. Ond y genod sydd wedi ennill y sialens fideo sef creu fideo un o ganeuon Ows Gwynedd, a nhw'n wnaeth giro sialens o gael hashtag fan a lawr yn viral. Ond mae'r trydedd sialens wedi ei chyhoeddi. Challenge y dydd heddiw yw i darganfod gwneithurwr alcohol lleol. So nes i googlo un a fi wedi ffeindio un Sheppy's Farm and Cider Centre. So ni wedi dod mewn i Taunton, ni'n mynd i ffindio'r fferm cider yma i trio cael rhywbeth am ddim mwyn mynd i Land's End i yfed e. Ia, mae rhaid i'r ddau dîm gael diod feddwl i'w llyncu ar y linell derfyn, ac wrth dynnu fewn am dolwini mae Elan y Marin agos at gyflawni hyn. O, dalwini distillery. Dyma ni. Gwaith ymchwil yn talu ar ei ganfed i'r merched felly wrth iddyn nhw gael whisky lleol a shot glas i fynd efo fo am ddim. Da ni wedi cael shot glas. Sialens rhif 3 wedi benni. Iechyd da. Iechyd da. Sasgwad yn sydyn iawn yn cyflawni'r dasg fan dram, tra fod yr hogia'n stryglo i ffeindio seidar yng Ngwlad yr Haf. It's a cider farm it is. Oh, do you know any other ones that are around here, like a brewery or something? Yeah, that's Sheppy's, that's what we're looking for. Sheppy's is Ben. Great guy. Thanks a lot. Have a good time. So, ma' nhw 2 awr I ffwrdd yn Taunton, Glastonbury. Da ni fatha 2 dudalen I ffwrdd o John O'Groats. Ond cofia, beth sydd gen nhw sgen ni ddim? Penalty. Penalty. O awr. So, mae gen nhw penalty awr, plus 2 awr. Da ni'n fatha, mae'r ddau ni 4 awr I ffwrdd o'r diwedd. Da ni'n neck and neck. Ond, unig beth ydy, da ni jyst angen gorffen y challenges nhw ar y ffordd fyny. Mari wedi dall I felly, ond gyda'r hogia'n cyrraedd Sheppy Cider yn Taunton, mae ganddyn nhw waith dal I fyny. Sheppy's Vintage Reserved, Oak Matured, Somerset Cider. This is perfect, that's very kind, thank you so much. We feel so lucky. Ready girls? 3, 2, 1. Da iawn Lex, mae'r gwaith ti wedi dechrau gelio nawr. Hei, iechyd da. Iechyd da. Pam dyn ni Land's End. Gyda'r ddau dîm yn cwblhau sialens y dydd yn hawdd, amser rwan I ganolbwyntio ar gwblhau y rhestr siopa. Nesa restr yr hogia, blwch postio aer. Oce. Lle ni nawr? Penzance! Ni nawr yn Penzance? Ni ar y ffordd I Penzance, a beth sy'n Penzance, Lex? Y blwch aer! O, mae gofio chwer y môr. Beth yw hwnna? Ble? Thing dead! Don't kill! Don't kill! Ydyn ni fod bod yn y llun? O, na. Yndan? Right, check. Oh, fuck, yeah, mae mewn. OK, lush. Gret. Yay, roadkill. Y merched yn ei gwneud ti'n 7 yr un ar y rhestr siopa, sy'n gadael 2 beth yr un ar ôl. Mae'r hogia'n teimlo'n ffyddiog. Dwi yn meddwl os gewn i'r Cymru Cymraeg yma, naill ai yn Penzance neu yn Land's End, newn ni ennill. Hands down. Dwi'n meddwl. Ia. Dyn ni newid basio arwydd yn dweud John O'Groats, 104 miles. Mae'n timlo fel bod yna oleuni ar ddiwedd y twnnel uffernol o hir dyn ni wedi bod yn gyrru lawr. Ni'n ar tudalen olaf ni o'r map. Ar ôl mynd I tudalen 6, mae'n tudalen 119, o bla. Ni'n ar tudalen olaf. Ni bron di cyrraedd Land's End. Efo'r hogia 10 milltir I ffwrdd o Land's End, dyma ei cyfle ola I gyflawni'r tasga. Wispy, beth yw'r fflag ma? Llywelyn, ein lliw ola. Llywelyn? Fflag o Englyn Dŵr di hwnna clwn. Siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg, na. Lex, sy'n cerdyn post ni. Yr hogia di canolbwyntio gymaint ar y blwch postio aer, maen nhw wedi anghofio cerdyn post. Shit. Maen nhw wedi cyrraedd yn do. Y diweddara ydy bod tîm Dilynnwch a Mari 50 milltir I ffwrdd o John O'Groats, a bod tîm Lex Gyfor hyd yn oed nes at Land's End. Hashtag fan o awr am y cyntaf.
So maen nhw literally fel bron a cyrraedd. Ydy. Yndyn, maen nhw bron iawn â chyrraedd Land's End, ac ar ben hyn, ar ôl brynu cerdyn post o siop Lil, maen nhw ar ddyn i anfon drwy flwch air. Oh my god, blwch air! Anna yn y lle, methu ti, not, cariad, sexy Lexi, a wispy. Trwy'r fucking dŵr. Right, yr unig peth sy'n rôl dyn ni nawr yw ffeindio rhywun sy'n siarad Cymraeg, ond beth yw'r chances? Mae'n job. Mae'n job enfawr. Yn bryderus. Ar ôl chwifio ei baneri a gweiddi yn Gymraeg, mae'r hogia yn taro ar lwc anferthol. What do you say? Dewch i mewn. Do you speak Welsh, madam? Siarad Cymraeg. Mae hwnna'n iawn. Blinkin' heck! Sy'n oedd hwn ddigwydd? What did you say to me just now across the road? Diolch yn fawr and all that. Diolch yn I mean, fawr, thank you yeah? very much. You speak in Welsh? Yeah, that's brilliant. Yeah, Julie. I don't know, 1, 2, 3, 4, 5, colours and all that. But I don't know, you know what I mean? Give us a couple of... Cyn byw. Pam nath ni ddim... Does ni'n dechrau mwy? Sut wyt ti? Da iawn. Yeah, Oh, yeah. da iawn. Diolch yn fawr. Da Yeah. iawn. Beth yw dy hoff rif? So, 10. Yeah. Rif 10. A fi hefyd. This must count. All the best, all the best. Thank you so much. Wait a minute. No, You're not thank getting you. off. We'll have to have a picture. Okay, 1, 2, 3, caws. Loves it. Da iawn, diolch yn Diolch, fawr. Dawn, diolch yn fawr. Thank you very much, diolch. Gyd sy'n rhan i wneud nawr, yn mynd lawr i Land's End, a mae hwn di wneud. Like, be mae hwn yn dweud? 47. 30 miles away o... Wick. A wedyn 47 o John O'Groats. Nawn ni groesi'r bont na bod nhw'n ati ddela. Sit, Lex, come on. All right, man, chill out. Wel, rhaid i fynd i Land's End, man. Baywatch. Cam Sinatra wedi cwblhau yr rhestr siopa ac yn rhoi troed lawr am Land's End. Dwi'n meddwl bod ni wedi curo, ond... Pam? Oherwydd, i ni mor agos nawr, ni wedi gwneud pob dim. Mae gennym ni awr yn erbyn ni, oherwydd nath ni colli'r full fideo trip. cerdd. Ond, True. ydyn nhw wedi gwneud pob tasg. Sa'n gwybod? Fi'n honest methu aros taflu'r mathemat o ffenest. Fire. Fire, carafan. Fire. Okay, ma' hwnna'n gypsies, right? Yeah, yndi. Gypsies. Okay, awn ni ar gypsies. Awn ni ar gypsies. Come on, quick. As dyn ni'n neud hyn wan, te? Ireland. Ireland. Wedyn, fod gen ni ddim penalties o gwbl. Oh my shit. Okay, let's go for it. Dwi'n i'r chwith bai! Come on! Fucking people. Oh my god, seriously, del ymlaen. Os ni'n colli oherwydd friggin' tractor, byd ither. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Mae hwn definitely nag yw e. Wait, ma' nhw! Shit, shit! Right, Mari, just cyrraedd, O, byddai mor flin os ydyn nhw'n cyrraedd. A wedi snygdio'r boi yma. Dwi'n meddwl bod i weiddi hyn yn uchel. Ond mae yna Egyptians tu ôl o fi, achos maen nhw'n ofa ffair. A hwn ydy lle Egyptians, felly nhw'n byw yn y caravans yma. A dyn ni wedi ffeindio fo, a dyn ni eisiau angen i Ireland, a wedyn fi gen i ddim penalties, so fyddwn ni'n ennill. Ela, ti'n fucking legend, Y merchaid yn dargan fod safle sipsi, ond ydy hyn rhy hwyr gyda'r hogiau'n cyrraedd Land's End? No. Ni'n gallu agor y friggin' botel o cider. Mae hwn yn broblem. O, mae hyn mor anodd. Mae'n anodd. Prynu friggin'... Sa'n gwybod? I agor y botel o. Os na fydden nhw'n gallu agor y beteli, fydd y cloc ddim yn stopio tician. Yeah, open he's a it great first, guy. That's brilliant. Iechyd da. Iechyd da, ni di wneud i. First sip hwnna. Go on. Hallelujah. A fi, yeah. Ni di cyrraedd Land's O, End. ni di cyrraedd. Stop it. Yay! Sut ti'n teimlo, Alex? Hapus. Yr hogia wedi cyrraedd Land's End o'r diwedd. Ar amser terfynol oedd 7 munud wedi 5. Ond gan bod Ows Gwynedd yn meddwl bod music video Camp Sinatra yn hollol shit, mae gan y merchad awr ychwanegol i gyrraedd John O'Groats. Hwn ydy'r pentra lleia yn y byd. Yay! Mae Ireland. Right. Ond pentra ydy'r e? Dyn ni newid bod yn ymwneud o Mae Ireland. Fanna. Y pentra lleia yn y byd, achos mae o fama i fanna. Mae o ar map, so mae o'n cyfri fath o lle, achos pa mae'r eithaf ar map.
A rwan, dyn ni am rhedeg I John O'Groats, a dwi'n meddwl o'n i'n neud ti. Os ydyn nhw yn cyrraedd cyn 7 munud wedi 6, ni'n colli. Os ydyn nhw'n cyrraedd ar ôl 7 munud wedi 6, ni sy'n ennill. Okay. Oh my god. Dwi'n hollol ffyddiog. Wyt ti'n ffyddiog? Oh my god, ynddo. Dwi'n meddwl bod ni di ennill. Fi ddim yn meddwl o paid. Dyn ni'n mynd I ffonio nhw am 7 munud wedi. I check lle ma nhw. I weld lle ma nhw, a gobeithio I ddew bod nhw Di torri lawr. Wel, ie. Bod nhw ddim yn John O'Groats. Mari, edrych ar yr arwydd. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! Dyn ni'n John O'Groats! Ellen, dyn ni'n John O'Groats! Mae na tua Faint ar ôl dyn ni? 8 munud I fynd. Hei, mae gen I whisky fi fi. Lle mae'r rhegfyn yma? Oh my god, dwi'n mor bursting. Excuse me, where's the John O'Groats sign? You don't know? Oh, okay, gosh. thank you. Cani. Oh, Mer, please now. Quick, up, up, up. Close it. Quick. Stop your clock. Right. Right. Helo, Mer, chi? Na. Dyn ni'n newid gyda John O'Groats a newid cymryd shot. OK. Right. Faint o'r gloch Pa amser ti cyrraedd? 7 minutes past 6. Beth? O! Yr un amser nathon ni cyrraedd. Ti'n dweud celwyddau, Mari? Na. Ydw ti ennill? Ni di cyrraedd ar yr un amser, ar ffordd mae'r penalties di mynd, ni di cyrraedd ar yr un amser. Wyt ti'n jocan? Mae'n mynd. Oedd e'n dro! Beth yw'r pwynt wneud hwn os mae'n dro? Nathon chi wneud y heriau I gyd? Do, nathon ni wneud y heriau I gyd a nathon ni dal ddod. Nathon ni wneud nhw I gyd? Surely achos bod ni ddim wedi cael un penalty, ni sy'n Na, ennill. nhw wedi cael. Nathon ni colli awr ddoe ar y fideo cerdd, a nathon chi cyrraedd awr yn hwyr. Oh, OK, so da. Da iawn chi hefyd, da iawn. Ie, da iawn, guys. Does e'n byd gwell na fod yn gydradd. Yei. Da. Oh my god, friggin luck ni! Be di'r pwynt dreifio? Gwerth 3 diwrnod I ddod yn gydradd Mwy o hwn. Ie, gwn ni, pan ma'n Gan ni fwy o whisky, please. Wel, Bydd well fi colli. Mae hwnna'n ridiculous. Mae hwnna'n actually insane. Neis ddo, ynddo fe? mae'n edrych fel fix. Ond ydw I ddim. Fi'n arogli fix. No, mae'n fix, ond... Ffawd. Ar ôl hwnna I gyd, does neb di ennill. Dwi'n fuming. Mae'n eitha ffynnu ddo hefyd. Ni di mynd lan a lawr. Ni di cael tîm. Ni di wneud tîm da. Ni, ia. Ie. Mae'n eitha incredible bod 2 dîm wedi llwyddo I gyrraedd bang on. Well, technically, na, achos... Da ni ddim wedi gwneud unrhyw beth yn wrong, ond nathon ni ennill popeth, so technically fi'n meddwl mae ni sydd wedi ennill hwn. Ni di gweld lot o bethau. Ni di bod i'r Alban, trwy Lloegr, lawr I Gerni. Trio ffeindio Nessie, aros mewn y campsite na, roi'r pabell lan. Ie, popeth. Da iawn, babes. Oh. Pleser.